In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely en effet. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about en effet. And the connector en effet can be translated into various ways in English, including indeed, in fact, actually, as a matter of fact, and certainly. So we will see some examples with en effet. Il a étudié dur toute la semaine. En effet, il a obtenu une excellente note à l'examen. Il a étudié dur toute la semaine. En effet, il a obtenu une excellente note à l'examen. Le musée est fermé pour rénovation. En effet, il rouvrira ses portes dans 6 mois. Le musée est fermé pour rénovation. En effet, il rouvrira ses portes dans 6 mois. Elle a suivi un régime strict et elle a fait du sport tous les jours. En effet, elle a perdu beaucoup de poids. Elle a suivi un régime strict et elle a fait du sport tous les jours. En effet, elle a perdu beaucoup de poids. Le film a été réalisé par un cinéaste talentueux. En effet, il a reçu plusieurs récompenses. Le film a été réalisé par un cinéaste talentueux. En effet, il a reçu plusieurs récompenses.